Nel novembre del 1976, l'anno del terremoto, nella chiesa sconsacrata di San Lorenzo in Venezia si è realizzato in anteprima, in prima assoluta, il testo pasoliniano I Turcs tal Friûl, voluto a completamento di un ciclo di manifestazioni di solidarietà con il Friuli terremotato da un gruppo di istituzioni veneziane che comprendevano il Comune di Venezia, la Biennale di Venezia, il Teatro La Fenice, la Fondazione Bevilacqua La Masa e la Facoltà di Architettura Urbanistica dell'Università di Ca' Foscari. Questi gruppi, queste istituzioni unite avevano deciso di organizzare un gruppo di manifestazioni che per loro idealmente avevano il loro culmine di maggiore interesse con la prima assoluta di questo testo di Pasolini. Fui interpellato per la messa in scena, ebbi alcune preoccupazioni perché poi il comitato andava di fretta, voleva organizzare e eseguire le manifestazioni tutte nell'arco dei mesi di giugno e luglio, il che proponeva tempi francamente impossibili per una messa in scena da parte poi di un gruppo di amatori che non è che scrittura i suoi attori, li cerca dove stanno e se li sceglie. Io avevo il mio gruppo, il mio gruppo non era in grado di affrontare in un mese un allestimento come questo e quindi siamo riusciti a trovare una transazione. Io scelsi proprio appunto la data del primo anniversario della morte di Pasolini e quindi lo spettacolo andò in scena appunto ai primi di novembre. Fu un evento che i veneziani seppero coltivare portandolo all'attenzione proprio della stampa nazionale. Di conseguenza abbiamo avuto un evento che per noi che svolgevamo normalmente la nostra attività nella nostra città e nella nostra regione, fu un impatto di un certo impegno, di una certa soddisfazione. Il gruppo veneziano diede ampia disponibilità per l'allestimento, perché tutto fosse fatto nel migliore dei modi. Mi mise tra l'altro accanto una collaborazione di alto prestigio che mai ci saremmo sognati di poter avere, quella del maestro Luigi Nono, che compose espressamente le musiche per lo spettacolo. Crist, pietât dal nustri paîs, no par fâni pi siôrs di chel ch'i sin, no par dâni ploia, no par dâni soreli, patî cjalt e freit e dutis lis tempiestis dal cêl al è il nustri distin, lu savìn. Cuantis mai voltis, ta chista nustra glisiuta di Santa Crôs, i vin cjantât li litaniis parsè che tu ti vedis pietât da la nustra cjere. Vuei si necuarzìn di vei preât par nuie. Vuei si necuarzìn che tu ti sôs massa pi in alt da la nustra ploia e dal nustri soreli e dai nustris afans. Vuei a è la muart ch'a ni speta ca intor. Ca intor, Crist. Dulà ch'i sin stâts tant vîfs da crodi di stâ vîfs in eterno, e che in eterno tu ti ves di dâighi ploie ai nustris cjamps e salût ai nustris puors cuarps. Ma di indulà venie chê muart? Cui aia clamât chê zent di un altri mont a puartâni la fin da la nustra puora vita sensa pretesis, sensa ideâi, sensa na gota di ambizion? Ucà a si stava, Crist, cul nustri cjar, cu la nustra sopa, cul nustri col, cu la nustra glisiuta. Esie pussibul che dut chistu al vedi di finî? Ce miracul eisa chistu, Signôr, che tu ti vedis di vivi encjamò cuant che dut ca intor, che adès al è vîf, coma che s'al ves di stâ vîf par sempri, al sarà distrut, sparît, dismintiât. E tu, Verzin beade, sint ce bon odôr che al sofla dal nustri paîs. Odôr di fen e di erbis bagnadis, odôr di fogolârs, odôr che i sintivi di fantassin tornant dal cjamp. Tu, almancul tu, che ti vedis pietât di nô, che ti fermis il turc. Dopo quella prima ci saremmo potuti muovere sul territorio nazionale, viste le richieste che arrivavano da tanti comuni d'Italia e anche da Roma, dal Teatro di Roma. Non abbiamo avuto un sostegno adeguato per le necessità finanziarie di un'operazione del genere. Lo spettacolo ebbe invece un'ampia, larghissima invece presenza sul territorio regionale, e aprendo anche, dopo la scossa del terremoto del 15 settembre, pensate alla situazione, aprì nonostante tutto Turcs tal Friûl una stagione di prosa che partiva nel novembre, quindi a distanza di un mese e mezzo dall'ultima scossa del terremoto, e il richiamo del testo al Teatro delle Mostre a Udine fu enorme, dovetti anche replicare per cinque sere, e l'ultima sera il teatro era inverosimilmente pieno, nonostante ancora continuassero alcune scosse di assestamento. Ma voglio citare delle recite in regione quella che più è stata sul piano emotivo, ecco, pregnante, quando siamo andati nella chiesa di San Giovanni di Casarsa, dove era anche intuibile, la commozione forse sarebbe stata particolare, infatti il pubblico piangeva, ma mi è capitata questa esperienza unica nella mia attività di teatro, di vedere che questa commozione del pubblico ha preso anche gli attori, per cui gli attori piangevano in scena. Prea, Pauli, prea. A è propit di preâ. A sarès di tacâ il De profundis aromai. Riditu? Jo no, i no rît, Pauli, i no rît. A planzi al sarès, e i planzi. No joditu ca ta la man na lacrima? Jo i planzi. Altri che preâ, altri che lamentâsi. Da blestemâ al sarès, fradi. Blestemâ chista vita, blestemâ il Signôr, e blestemâti te e ducjus chei che a stan ca coma te, a preâ e a patî. Ce ditu, Meni? I prei, si capìs. I si lu meritàn ducjus di murî. Fruts, ce vêso di sigâ? Seit là a gustâ ca e ora? Ustra mari sul fôc dal fogolâr a bat i dincj di pôra. La stressa blancja inghetiada a ghi trima ta chês palutis di muarta. Meni, te i ti ês dit dut. Pensa a to mari, Meni, sâtu. A trima par te, ic frut dut. A mena il mescul ta la cjaldera e tal fouc a jot il to volt. A mena, a mena, e a jot a zirâ tal fouc il to volt. Pauli, cjapa to fradi sot il braç e menilu a gustâ ca e ora. Dami il to grumâl, Anuta. Il to grumâl fumul e vecju. Co i eri frut, ti mi contavis fiabis, ti recuarditu? E jo i poiavi la mê musuta ta chistu grumâl. E adès i vuei meti li lacrimis dai vui. Prin di sena a è ancjemò di guvernâ, Asin. Sì, va a guvernâ. Chista e je propit na sera coma dutis chês altris. Il nustri paîs sigûr, la nustra cjera in pâs, e stanot i podìn zî a balâ. I vai a guvernâ e a molzi, e tu ven a judâmi e subit. Chistu a ni resta preâ e lavorâ. E tu, puor frut, fa coma che i fai jo. Murî coma che a sin simpri vivûts. Murî? Ah, Pauli, cui ti aia insegnât chê peraula? Crist, Crist, Crist! E il nustri paîs, i nustris cjasis, i nustris padeluts. Ah, par Diu, si jo i mour, al mour dut il mont. E tenebris e scûr. No glasse da la cjar la muart. Ma di me, se restie? Chistu paîs al resta se jo i mour. Ta chel cimiteri cui floruts e jerbutis i vai se i mour. Ma la muart adès a no si trata che a sedi doma ca par me, Pauli, ma par te, par nustra mari, nustri pari, i nustris cjamps, la nustra glisiuta. Pauli al prea Meni. E a no è dita che il Signôr nol vedi di scoltâlu. Dut il paîs al prea dopo lavorât a rosari. Jo, che i soi vecja, e i vuardi dut coma di lontan, coma dai confins dal mont. Davour di me, dopo che i soi vivuda e muarta, i viôt sucedi encjamò alc, jù pal mont. Ma jo i sai doma na roba, che dut chel che i no capivi dal Signôr, adès i lu capìs. Encja la muart. La muart di me fiso vignût tal flôr da la vita. Sensa un parsè. E jo no capìs nuia dal Signôr, invezit. Nuia i no capìs. I sai doma che una zent foresta a è vignuda ta la nustra cjera a ruvinâni, a distruzini. Nissun si lu spetava. La muart, il fouc, la distruzion, da un moment a chel altri, ca intor a Nuta, tai lûcs dai nustris vecjus, dulà che i vivìn da secui, darant il nustri cjamput. Che si fedi la volontât dal Signôr. Eh no, Pauli. A no è justa. Diu nol ni vuarda. Cui sa ce che al pensa lui là tal cêl. Se si fos ta na citât, ta un paîs grant, ta na montagna, forsi si inacuarzarès di nô. Ma ca, tal fons dai cjamps, spierdûts tra cuatri cjasis fumulis, ta un bûs dal Friûl, coma faial il Signôr a impensâsi di nô? A si nas, a si vîf, a si mour, e lui nol sa nuia. A ni copin, e lui nol sa nuia. Ma no è vêr, Meni. Il Signôr al è ca cun nô. Tu no, forsi, ma jo sì, che lu viôt ogni dì ca intor. La sera, cuant che i torni dal cjamp, ta la pica dal cjar plen di fen, al mi pâr di tocjâlu cu la man, il Signôr. Tal cêl, tai nûi infinîts, no a Nuta. Sì, fantat. Adès seit a governâ e dopo a senâ vostra mari vi spieta. Intant, che al sedi cussì. E dopo, coma che si dîs, il Signôr al jodarà. La presenza in scena di alcuni elementi scenografici di Luciano Ceschia aveva contribuito, con la sua capacità evocativa, ad arricchire il fascino dell'allestimento del 1976. Alcuni anni dopo anche Teatri d'Italia, sotto la regia di Elio De Capitani, affrontava con successo il testo pasoliniano. Ne vediamo alcune immagini tratte dalla replica tenutasi ai Colonos di Villa Caccia nel 1996. Lis stradis par traversâ la aga a son tantis, a no è dita che a vedin di passâ propit par di ca. E intant Bastian da Jacus e tancj altris a son scjampâts tal bosc. Ma al destin a no si scjampa, e no scjamparês nencja vô, cun dut il vustri preâ. I sarìn ducj muarts, ducj muarts ta chista cjera inglaçada e nera, nissun che ni ricuardi, nissun che ni planzi, nissun che al vegni a puartâ flôrs da la tomba. I no sarìn muarts come i nustris vecjus, ma scûr, tenebris, glaç, un nuia, un nuia par secui infinîts. Ah, inegant chistu pensêr, almancul doprantsi in cualchi maniera, encja doprantsi da mats, fâr, fantats! Murî magari, ma una muart di omis, una muart rabiosa, una muart sensa pensêrs. Presentato alla Biennale di Venezia, lo spettacolo era frutto di 5 anni di laboratori, letture e studi. La forza della coralità rituale che avvolgeva l'allestimento dava efficacemente il senso del dramma di un popolo e della voglia di reagire ad una realtà immanente e distruttrice. I Turcs tal Friûl, primo incontro di Pasolini con il teatro, è stato definito lo spettacolo evento della Biennale Teatro 95. Oltre che per l'interpretazione di Lucilla Morlacchi e degli oltre 40 attori, anche per le musiche originali composte da Giovanna Marini, che le valsero il premio Ubu. Cui sighia? Pieri, chel dai Renûts! Chel che al sta dongja da la aga. Nell'agosto del 1999, l'attore Massimo Somaglino presentava nello splendido scenario del greto del fiume Cellina A sparissi intal scûr, una lettura interpretativa del testo pasoliniano accompagnata da improvvisazioni musicali di Glauco Venier, uno degli interpreti più interessanti del panorama musicale friulano recente. Nel giugno del 2001, la partitura del maestro Luigi Nono, frutto dell'allestimento del 1976, è stata riproposta per la prima volta al Teatro Giovanni da Udine in occasione di Dulin Vie, incontri e percorsi della cultura friulana. Le immagini di opere di Luciano Ceschia, particolarmente adatte ad accompagnare per forza e suggestione le parole del testo pasoliniano, hanno contribuito a completare l'allestimento. Questa esecuzione è stata resa possibile grazie al prezioso lavoro di Daniele Zanettovic, che ha curato la ricostruzione della partitura e l'adattamento, e alla capillare opera di coordinamento e ricerca musicologica di Roberto Calabretto. L'opera di ricostruzione delle musiche si è basata su una collocazione tra le due sole fonti oggi reperibili. Gli appunti del musicista, consistenti in frammenti musicali veri e propri, nonché in annotazioni sulle pagine del testo teatrale ed il nastro contenente la registrazione di alcune scene dello spettacolo e precisamente della sua replica avvenuta al Palamostre di Udine. La partitura, nella sua stesura definitiva, e le parti, sicuramente esistenti ai tempi di questo allestimento, sono andate distrutte nel rogo del Teatro La Fenice, nei cui archivi erano custodite. Crist, pietât dal nustri paîs. No par fâni pi siôrs di chel ch'i sin, no par dâni ploia, no par dâni soreli. Patî cjalt e frêt e dutis li tempiestis dal cêl al è nustri distin. Lu savìn. Cuantis mai voltis ta chista nustra glisiuta di Santa Crous i vin cjantât litaniis, parsè che tu ti vedis pietât da la nustra cjera. Vuê i si inacuarzìn di vê preât par nuia. Vuê i si inacuarzìn che tu ti sos massa pi in alt da la nustra ploia e dal nustri soreli e dai nustris afans. Vuê a è la muart ch'a ni speta, ca intor, ca intor, Crist, dulà ch'i sin stâts tant vîfs da crodi di stâ vîfs in eterno. E che in eterno tu ti ves di dâighi ploia ai nustris cjamps e salût ai nustris puors cuarps. Ma di indulà vegnie chê muart? Cui aia clamât chì zent di un altri mont a puartâni la fin da la nustra puora vita, sensa pretesis, sensa ideâi, sensa na gota di ambizion? U ca a si stava, Crist, cul nustri cjar, cu la nustra sapa, cul nustri colt, cu la nustra glisiuta. Esia pussibul che dut chistu al vedi di finî? Ce miracul eisa chistu, Signôr, che tu ti vedis di vivi encjamò cuant che dut ca intor, che adès al è vîf, coma che s'al ves di stâ vîf par sempri, al sarà distrut, sparît, dismintiât? E tu, Verzin beada, sint ce bon odôr che al sofla dal nustri paîs. Odôr di fen e di erbis bagnadis, odôr di fogolârs, odôr ch'i sintivi di fantassin tornant dal cjamp. Tu, almancul tu, ch'i ti vedis pietât di nô, ch'i ti fermis il Turc. Preàn il Signôr, preàn la Verzin. In silenzi, ch'a si sintin sigâ i ultins savostants dai nustris cjamps. In silenzi, ch'a si sintin svintulâ li fueiutis dai ôrs. In silenzi, ch'a si sinti murmurâ l'aga dal Tiliment lontan. In silenzi ti prei, Madonuta, tu la pi cjara creatura dal Signôr. I ti prei in pont di muart, no doma jo, ma la mê femina e i me fruts, e ducjus i me parints e consurins. I ti prei ch'i ti vedis di salvâni. Si ti ni salvarâs, i prometi e mi oblighi di costruîti la pi biela glisiuta di dutis chistis vilis. La glisiuta pi biela e ben ornada, dulà che simpri, in saecula saeculorum, i nustris fîs a vedin di preâti. Amen. Kyrie eleison, Christe eleison. Christe audi nos, Christe exaudi nos. Pater de caelis Deus. Filius Redemptor mundi Deus. Spiritus Sancte Deus. Sancta Trinitas unus Deus. A son i Turcs ch'a passin cjantant. Santa Maria. Ora pro nobis. viers misdì. Forsi par San Zuan. Virgo potens. Ora pro nobis. Virgo clemens. Ora pro nobis. Virgo fidelis. Ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Parce nobis, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Exaudi nos, Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Ah, Verzin, Verzin santa e beada, ce ti aio fat jo, ce pecjâts, ce colpis, jo, puora femina bandonada ca jù a lavorâ e patî. E tant, sâtu, tant i ai penât ta chista cjera. I mi soi scugnida strussiâ ta chista cjasa, ta chiscj cjamps. Tant che no ai vût nencja mai timp di pensâti. Ma tu, chistu, ti mi lu condonis? Encja jo, puora femina, i lu capìs. I lu capìs, planzint e preant e trimant. Ma tu, si ti sos buna e santa, e i ti claman propit par chistu, tu, la pi dolsa creatura di Diu, tu, mari disgraziada, si no ti âs pietât di me fi, di chel puor fantat, Menic Colùs, chel puor famei di Diu, jo i no capìs pi nuia. I no capìs pi nuia. Eco la vôs da la Verzin, cristians. Eco il miracul. I Turcs a si fermin. L'oragan a ghi sbat tai vui dut il polvar dai cjamps, dai nustris cjamps cristians. A tornin a passâ sigant li miliscjis, a scjampin via sigant! A sparissin tal scûr. Strenzìnsi ta l'ombrena da li nustris cjasis, cristians. ca, sensa domandâsi mai nuia, nuia chi sin, pognêts tal grin dal Signôr. Amen.